Сусӑрсен кунне халалласа Афганистанри вӑрҫӑ инваличӗсен пӗрлешӗвӗнчи хастарсем йӑлана кӗнӗ спартакиадӑна пуҫтарӑнчӗҫ. Тӗрлӗ ӑмӑртура вӑй виҫнипе пӗрлех кулленхи пурнӑҫра канӑҫ паман ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Спартакиада коопераци институчӗн спортзалӗнче иртрӗ. Унта Афганистан, Чечен вӑрҫисенче пулнисем тата ытти хӗрӳ вырӑнсенче ҫар тивӗҫне пурнӑҫланӑ салтаксем хутшӑнчӗҫ. Нумайӑшӗ ҫемйипех килнӗ. Пухӑннисене Патшалӑх Канашӗн председателӗ Валерий Филимонов, Доблесть обществӑлла пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Владимир Яковлев тата ыттисем саламларӗҫ. Паянхи кунта стройра пулнишӗн, ҫамрӑксене ырӑ тӗслӗх кӑтартнишӗн тав турӗҫ. Тӗл пулусене хутшӑнатпӑр яланах. Пурте пӗрле Афганистана службӑнатсем пуҫтарӑнатпӑр, вулатпӑр, калаҫатпӑр, аса илетпӗр. Кама йывӑртарах пурнӑҫра пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Пулӑшу основном ӗнтӗ вот инвалидсене часрах кирлӗ пулать, нумайрах кирлӗ пулать. Вӗсем, конечно, вот килеҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ, тӗл пулатпӑр, мӗн тӑватпӑр. И мероприятисем иртнӗ хыҫҫӑн вӗсем ӗнтӗ килӗсене саланаҫҫӗ, кӑмӑлӗсем ҫӗкленеҫ вӗсен, савӑнаҫ вӗсем. Вӗсене савӑннине пӑхсан та хамӑра та лайӑх пек туйӑнать. Тӗлпулу пӗр-пӗрне нумай ҫул курман туссене пӗрлештерчӗ. Геннадий Прохоров та салтакри юлташӗсене тупнӑ. Паянхи тӗлпулура эпир хамӑр пӗрле пӗр батальонра служить тунӑ юлташсемпе тӗл пултӑмӑр. Ак вӗсем ман ҫумра тӑраҫҫӗ. Пурте пирӗн кунта ҫак 79-па 89 хушшинчи юлташсем. Виҫҫӗшӗ эпир пӗр вӑхӑтра служить тунисем. Тата пирӗнпе пӗрле кунта чӑваш хӗрарӑмӗ Людмила. Афганистанри вӑрҫӑ инваличӗсен республикӑри организацийӗ 16 ҫул сусӑрсемпе ӗҫлет. Вӑл хальхи вӑхӑтра ултҫӗр ытла ҫынна пӗрлештерет. Валерий Петров сывлӑш десант ҫарӗнче службӑра пулнӑ. Афганистанри пӗр хаяр ҫапӑҫура унпа юнашар мина сирпӗннӗ. Вӑл йывӑр суранланнӑ, суккӑрланса юлнӑ. Апла пулин те ветеран чунӗпе хуҫӑлман. Паян вӑл ачисемпе тата мӑнукӗсемпе савӑнса пурӑнать. Кабельсем тӑвакан предприятире тӑрӑшать. Юлташӗсемпе яланах ҫыхӑну тытать. Мана тухса кӗме Юра Волков мана ниҫта та хӑвармасть. Пӑрмах илсе ҫӳрет хӑйпе пӗрле. Килте лартмасть вӑл мана, пӑрмах илсе тухать. Кун пек тӗл пулусам кирлӗ, конечно. Килте ларса эпир пӗр-пӗрне манса каятпӑр капла. А кун пек тӗл пулусам пулсан пӗр-пӗрне куратпӑр, тӗл пулса калаҫатпӑр-ҫке. Пӗрлешӳ сусӑрсен пурнӑҫне ҫӑмӑллатма тӗрлӗ май шырать. Ӗҫпе тивӗҫтерес, сывлӑхне ҫирӗплетес ыйтусене тимлӗх уйӑрать. Вырӑнти министерство пире направлени пачӗ. Пӗрне Питера ӗнтӗ халь ҫав Трофийская ятна операци тума. Теприне Женя Касьянов валли Кемеровӑра научный центр тепӗр высоких технологий ҫав позвоночникне операци тумашкӑн. Паянхи куна ачасем каялла таврӑнчӗҫ операци хыҫҫӑн хӑйсене туяҫҫӗ. Питӗ сипленнӗ пек, хавхаланса кайнӑ. Ветерансем тӗрлӗ ӑмӑртура тупӑшса ҫирӗп кӑмӑллӑ пулнине кӑтартрӗҫ. Апла пулсан вӗсенчен тӗслӗх илмелли ҫеҫ юлать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров.